Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale pano pa Tiyankhule na Ambuye. Lero ndi lachisanu pa 6 June chaka cha 2025. Ndi lachisanu lomaliza la nyengo ino ya Pasaka. Chifukwa lachisanu likubwera dzakhala lachisanu loyamba mu nyengo yachiwiri ya pachaka. The second part of the ordinary season. Ndipo ndi tsiku la lero mawu oyamba tikuona Paulo ali pamaso pa Agripa, Festo komanso Felix. Osati Felix athu ayi, koma pamenepo akuyankha mlandu. Ndipo pali maphunziro amene tingaphunzire zimene Mulungu amachita chifukwa cha zimene tikukumana nazo. Mu uthenga wabwino pamene tikukwangula nyengo ino ya Pasaka, akutibwezeretsanso m'mbuyo Ambuye Yesu atauka kwa akufa. Kumfunsafunso Yohane ngati amamukonda. Iwe Simoni mwana wa Yona, do you love me? Simon Bar-Jonah, do you love me? Lero tifunso limeneli afuna aliyense mwa ife modekha tikamagona tikapeza nthawi pamene tikulingalira za ubale wathu ndi Mulungu tingoliyang'ana funso limonga mmene lilili. Do I really love God? Timalemba ena m'magalimoto ena nyumba mwathu, I love God, I love Jesus. The question still persists. Do we really love God? Mawu oyamba akuchokera m'buku la ntchito zathu. Tafika m'mutu 25 ndi 13 kulekeza 21. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Sister Angela Yohane, a Sisters of Charity of Ottawa, kuchokera ku Kagwawera Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mthenga wabwino ndi monga adalembera Yohane Oyera, mutu wa 21 ndi 15 kulekeza 19. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke, kuchokera ku St. Peter and Paul na Tenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Tiyeniso abale ndi alongo tisinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la ntchito za atumwi. Patapita masiku, mfumu Agripa pamodzi ndi mkazi wake Berenise adadza ku Kesareya kudzalonjera Festo. Atakhala kumeneko masiku angapo, Festoyo adafotokozera mfumuyo za mlandu wa Paulo. Adati, kuli munthu wina kuno amene Felikisi adamusiya mndende. Pamene ndinali ku Yerusalemu, akulu a ansembe pamodzi ndi atsogoleri a Ayuda adandifotokozera za iye, nandipempha kuti ndimzenge mlandu wake ndipo kugamula kuti ngolakwa. Ine ndidawayankha kuti si mwambo wa Aroma kungompereka munthu ayi. Munthu wonenezedwayo amayamba wakumana nawo omunenezayo, kuti iyeyo akhale ndi mwayi woyankhapo pa zimene akumunenezazo. Tsono iwo atadzasonkhana kuno, ineyo mosataya nthawi mmawa mwake ndidakakhala pa mpando woweruzira milandu, nkumuyitanitsa munthuyo kuti abwere pamaso panga. Omuneneza aja atayimirira sadamuneneze choyipa n'chimodzi chomwe pa zimene ndinkaganiza ine. Ankangokangana naye za chipembedzo chawo, ndiponso ati za munthu wina dzina lake Yesu amene adafa, koma Paulo amatsimikiza kuti ali moyo. Ine ndidathedwa nzeru, osadziwa kuti ndifufuze bwanji nkhani imeneyi.
Choncho ndidamufunsa Pauloyo ngati adakonda kupita ku Yerusalemu, kuti mlandu wakewo ukazengedwere kumeneko. Koma Paulo adapempha kuti abasungidwa mndende mpaka mfumu ya ku Roma itatsimikiza za mlandu wake. Pamenepo ndidalamula kuti amsunge mndende kufikira nditamtumiza kwa mfumuyo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu mu Uthenga Wabwino monga adalembera Yohane Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Atafunsula Yesu adamfunsa Simoni Petro kuti, iwe Simoni mwana wa Yohane, kodi umandikonda koposa mmene amandikondera awa? Iye adati, inde Ambuye, mukudziwa kuti ndimakukondani. Yesu adamuwuza kuti, samala ana nkhosa anga. Yesu adamfunsanso kachiwiri kuti, iwe Simoni mwana wa Yohane, kodi umandikondadi? Iye adati, inde Ambuye, mukudziwa kuti ndimakukondani. Yesu adamuwuza kuti, weta nkhosa zanga. Yesu adamfunsa kachitatu kuti, iwe Simoni mwana wa Yohane, kodi umandikonda? Petro adamba kumva chisoni kuti Yesu adamfunsa kachitatu kuti, kodi umandikonda? Ndipo adati, Ambuye, mumadziwa zonse, mukudziwa kuti ineyo ndimakukondani. Yesu adamuwuza kuti, samala nkhosa zanga. Kunena zoona, pamene unali mnyamata unkadzimanga wekhalamba nkumapita kulikonse kumene ufuna kupita. Koma ukadzakalamba udzatambalitsa manja ako, ndipo wina adzakumanga nkupita nawe kumene sukufuna. Yesu adanena zimenezi pofuna kuwadziwitsa mmene Petro adzafere ndi kulemekeza Mulungu. Atatero adauza Petro kuti, iwe unditsate. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Tikawerenga Uthenga Wabwino wa Mateyo, makamaka mutu wa 26 ndime 74, ndikupempheni kuti mupeze nthawi ndikuwerenga. Timaona kuti Ambuye Yesu atafika pamaso pa Kayafa uja ndi bwalo la Ayuda kuti awaweruze, kuti ampange kondemu ampereke kuifa. Chisoni komanso mantha chidawagwira ophunzira aja, ndipo adathawa. Mantha amatipangitsa to behave in a way that we don't like. In the thick of fear and confusion and contradiction, mtsikana wina adamfunsa Petro kuti, kodi iwe Petro sunali limodzi ndi mkulu uyu? Mtsikana kumfunsa Petro, unali limodzi iweyo? Yankho la Petro ndi limene timafuna tisinkhesinkhe pogwirizana ndi mthenga wa tsiku la lero. Sindikumudziwa munthu uyu, I do not know this man. Lero, Jesus does not want us to live with a mere lip service, lip love. Amadziwa Ambuye Yesu kuti ifeyo timamudziwa kuti ndi ndani, ndipo timamutchula mayina osiyanasiyana: Mesiya, Mpulumutsi, Mwana wa Mulungu, Woyera uja wa Israeli, Yahwe, Jehova, Jire. Timamutchula Mulungu ndi mayina ambirimbiri, ndipo ena titha kutchula litaniya ya mayina. Jesus today, brothers and sisters, is not asking us whether we know him or not, by virtue of our names, by virtue of who we are as Christians. Jesus is well aware kuti timamudziwa, yet akufuna ife tipange declare our love publicly, kuti timamkonda. Even with our wounds and sins, let's commit to Christ. Ndi chimene akufunsa tsiku la lero, kodi timamkonda? Chimene mawu afuna atitsindikire tsiku la lero: 1. Love necessarily must lead to service. Mukanena kuti mpingo mmaukonda, zizioneka mmene majijirikira, muli bungwe ili, chakuti muli nacho cha mpingo, even ma liturgical items. Those are testimonies. Situkamba zoyera mtima, tukamba kaiza chikondi. Those are testimonies that you love the church. If you say you love your wife, sinkhani yomutchula mayina ambirimbiri: you are my wife, you are my world, you are my everything, you are my chocolate, you are my honey, you are my what? Love must necessarily lead to save. The way you save your wife,
Saving chikondi zimene mmachita pa khomopo zimachita kuonetsa zonse that you love your wife. God does not require anything from us except repentance and faithfulness that will lead to caring for each other. When Peter responded affirmatively that he loved Christ, adamuza kuti feed, look, care, dyetsa, yang'anira, weta. Until we commit to love, until we commit to care for others, until we commit to feed others, our love for Christ is empty. Pokapoka titayonetsa moneka ndi maso kuti ena tikuwasamalira, ena tikuwakonda, ena tikuwamvetsetsa, ena tikuwakhululukira, chikondi chathu ndi mere lip service. Chachiwiri, Jesus does not condemn us. Ambuye Yesu kunena kuti condemn, samati nyazitsa, samati weruza, amatimvetsa. Akanakhala ena, akanata Petro, koma ukadakhala kuwasambwadza ophunziraja, iwe Petro munthu oyipa, galu kwa basi. Ambuye Yesu akanenera kuti galu. Koma mmene timankhulira pakati pathu, opusa kwambiri, munthu wombwambwana, iwe ndiye ngati kuli munthu osakonda ndiwe, ulibe chikonde. Ayi. Akudziwa kuti kunkana kuja ndanena kuja kwa Matthew 26:74. It was out of fear. So what is Jesus doing to Peter? He is giving Peter mwayi woti aonetse chikondi chake. Nchifukwa kati muona kuti Petro mpaka adakafa chifukwa cha chikondi cha Yesu Kristu. Cholimbitsa mtima nchakuti Jesus is giving us the same opportunities to repent and once more walk with him. Simple. Ndakhalapo osakhulupirika mu nsembe. That's a fact. Mwakhalapo osakhulupirika mbanja. That's a fact. Takhalapo osakhulupirika mu mpingo. That's a fact. Takhalapo osakhulupirika mdziko tikukanika kuti tukula andale katiro zachala motani. Koma tosefe as Malawians we must accept this fact. Tosefe ndamene tagwetsa Malawi. Unfortunately, we are busy pointing at chipanisho. Komanda uji, koma tikazapa until tidzavomereze kuti ifeyo we are furious and we are tired of kulephera kwathu. That's the day imene tidzanyamuke ngati dziko. Until that day, tizingoloza nachala. Chibwera chipanichi, chidzabwera chipanicho, adzabwera awa, oko mudzavotere ndani. Until tikuimba nyimbo imene tikuimbayi. Nothing will change. My point here is, Jesus does not condemn. Rather, he is expecting from us to start anew. Akufuna ifeyo tiyambeso nkumenda naye, tiyambeso kuyenda ngati banja, tiyambeso kuyenda ngati ansembe, tiyambeso kuyenda ngati Kristo, ndiyambeso kuyenda ngati munthu amene ndimakhulupirira Yesu Kristo. He is giving us the same opportunities like the apostles and the same opportunity that was offered to Peter. Let us compensate our moments of weakness with genuine love. Kufoka kwathu, kulephera kwathu, tingakufafanize ndi chikondi chenicheni. Tingachifafanize pamene tidzipanga offline service. Tikabwera mmawa oyamba pali mfundo ziwiri zimene ndimafuna tizilingalire. Choyambirira tikuona mmene nkhani ikuyendera. Paulo wafika ku bwalo, komano Festus akunena kuti sikoyenerera kuti nzika ya ku Roma tiweruze mlandu chifukwa Paulo anali nzika ya ku Roma. Tiweruze mlandu isanadziteteze, isanayankhulepo. Chimene akupanga apa ndi chani? Importance of due process. Moyo mwathu timaweruzana tisanamve mbali ya wina. Imene ndiye due process. Sitikunena kuti tikuvomereza zimene apanga. Zimene apanga akulu awa ndi zombwambwana. Koma tiapatse mpata akulu munapangira njizi. Apolisi mwandigwira ndi kuthamanga. Sinkana kuti bambo pereka why are you rushing? Podotsegula chitseko. Udzaona kuti my car has turned to be an ambulance. Not always can we do that. Can that be the case? But that's what we must do. Due process. Why is my wife behaving this way? Why is my husband behaving this way? Why is this son of ours? Why is this daughter of ours? Why is this parish priest of ours? Why is this friend of mine behaving this way? Ambiri, tilibe due process in the way we handle and conclude issues. Chachiwiri, tikuona kuti Mulungu amagwiritsa ntchito ngakhale secular and evil authorities for his own purposes. Paulo akumkhadzulirana. Festus, Agrippa akumpititsa kwa ndani mpaka zikuoneka kuti amchotsa kumene anali mpaka Paulo wakafika ku Roma. Mulungu akutembenuza Paulo, zowawa za Paulo kukhala zabwino zimene zikulandiritsa anthu ena mthenga wabwino mpaka pano Roma ndi likulu la mpingo. Phunziro mmoyo mwathu. God can work through governments or evil people or even unexpected people to fulfill his purposes.
even those we may not be at peace with. Potsirizira nthawi zonse tikhale anthu amene tizipanga ziganizo pozindikira kuti kuli Mulungu kunja. Ambiri ziganizo zathu ndikamba za ife amene timakhulupirira Yesu Khristu timapanga ngati kuti tili ndi Mulungu wina osati Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera. Tapempha Ambuye tsiku la lero poyamba akulitse njala yokhala ndi chikondi chofuna kumutumikira. Akulitse njala mwa ife yofuna kumanena kuti ndimamkonda Ambuye makamaka ndi zimene ndikupanga ndi moyo wanga. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Yesu,